Sýnidæmi 16.8. Að reikna pH fyrir ramma sýru. Hvert er pH gildi 0,040 mólar lausnar af HCl4? Þetta er römm sýra, perklór sýra og þar að leiðandi er styrkur H plus, já, þó styrkur CL4 mínus, þar að segja hún klofnar fullkomlega í jóni sínar. Og það jafnt og 0,040 mólar. Við gerum pH sama sem mínus log 0,040 og við fáum út að þetta er pH gildi 1,40. Og ef við tækjum annað dæmi og myndum snúa þess aðeins við, HNO3 eða saltpéturssýra með pH 2,34, hver væri mólstyrkur lausnarinnar? Jú, þyrftum að finna mólstyrk H+, sterkar eða rammar sýrur, það er klofna fullkomlega jónir, þannig að styrkur jónarinnar væri sá sami. Þetta er sama sem 10 í þá mínus 2,34. Eða 4,57 sinnum 10 í mínus þriðja mólar sem þá sama sem styrkur HNO3.